Ҷкәына аишьара, аиқәшәара, абзиара шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Ари агәараҭаҿ иахьа гәырӷьара дууп, еиқәшәараны иҟоуп аижәлантәқәа Аргәынаа. Уажәшьҭа шықәсқәак ҵуеит еиуеиԥшым мзызқәак ирыхҟьаны аиашьара меизеижьҭеи. Аԥшәма хаҵа зашҭаҟны ачара мҩаԥысуа, игәы хыҭ-хыҭуа, игәырӷьара ҳәаа амамкәа, ижәлантәқәа рааира дазыԥшуп. Ҳгәы ҭызго аиашьара неиқәшәоуп. Аиашьара, аиқәшәара иреиӷьу акгьы ыҟаӡам. Ҳара Џьынџьала анхәа иҭыҵыз ҳауп. Анхәа ақыҭа Аԥсны усҟантәи аамҭазы анхәа анакаԥы иаҳан иҟаз астолица Аԥсны ахьӡны иҟан. Аԥсны иақәлақәоз зегьы абри анаҟапи аӡәы изымгаӡакәа иаиааиз аҩы дҟамлаӡеит. Даараӡа иакәшеит, даараӡа инеит, аха убри иалҵыз ҳауп ҳара, Аргәынаа. Иарбан жәлазаалакгьы иамоуп аҭоурых, уи аҵакы ахьынтәиаауа. Ажәытә рабдуцәа ирҳәамҭаны ираҳахьоу, рыжәла аԥхьаӡа изхырҵаз, уи зыбзоуроу, иахьазын ишьақәырӷәӷәаны иҭырҵаахьоу ахҭыс иазааҭгылеит. Аргәынаа зегьы ахьҭыҵыз Аҳаҷԥсоуп. Гәбаадәы ҳәа, нас уи Красная Поляна рҳәоит, уи ашьа ахькаҭәаз азоуп, егьыс Аҳаҷԥсы иҭыҵыз роуп. Хҩык аишьцәа. Убрантәи, убра аҭауад дышьны Шьхынхәыҵ ицеит. Убри исҳәоит, иаԥырхагаӡам, ҳара иҳажәлаҵәҟьаз Чаҵәаа ракәын, Чаҵәба. Ахҩык аишьцәа ашьха ани дышьны иандәықәла, аҳ убас ауаа дәықәиҵеит 16-ҩык аҽқәа рыла. Икны иаҳзаажәга, ирымуазар шәрылга, иншәырҵәа ҳәа идәықәиҵеит. Арҭ ашьха ишцоз ахҩык аишьцәа абанҭ аҽқәа рыла ирыхьӡо ианырба, ахрақәа рҿы рҽшаны итәаны, ани аущелье инҭала, 15-ҩык ршьит, аӡә даанрыжьит, ашәаџьҳәаҩ ҳәа. Абри иҟаз зегьы шәаазышьҭыз иашәҳәа ҳәа убас идәықәиҵеит. Дара ашьха нхыҵ ианнеи, арҭ ҳарԥшаар, ҳаршьоит ҳазегьы рҳәан, ахҩык аишьцәа ачаҵәбақәа Аргәын ҳәа рҽаҟарҵеит. Ажәла уброуп ихышьҭра. Аԥсны ианааи, аишьцәа ахҩыкгьы џьарак еицнымхакәа, рыҽшаны анхарҭа ҭыԥқәа ылырхуеит. Аиҳабы Тҟәарчал даангылоит, агәыбжьанытә Анхәа дцоит, аиҵбы Ҟәланырхәа. Ари аҭоурых мырӡӡакәа иахьа уажәраанӡагьы иааргоит еиқәырханы. Заҟа уеихаҵгылаз, уеидгыланы ужәҩахыр еибуҭаз еиҳау даҽак иарбану? Ажәла ахьырацәоу, ҿыц изызҳауа аҿар ҳарҭ аиҳабыратә абиԥара амҩа иаша дырбаны рааӡара абриоуп уажәшьҭа иаҳуалу ҳәа иазааҭгылоит рцәажәараҿ. Иахьа аиҳабы пату иқәырҵо, аиҵбы намыси пату иқәҵаны инеибаҭәоугьы иахьа еиуеиԥшқәазар ҳагаӡам. Аиҵаҵароуп бзиа исҭаху, ажәҩахыр еидгылароуп бзиа избо. Еидгыланы, аӡәи-аӡәи еидгыланы, ажыҳәа иахьа изакәызаалак иҟоугьы, ашырҳәа еидгыланы ҿанынрыхалак ажәҩахыр, убри еиӷьу адунеи аҿы убри ада уаҳа акымзарак еиӷьасшьом. Ԥыҭрак иахаҳгеит ҳаиқәшәара. Хышықәса рахь знык аиқәшәара ҳаман. Аҟынтәи иахьа есышықәса иҟаҳҵоит ҳәан, абас еицәажәара ҟаҳҵеит, абас аԥҟара шьҭаҳхит. Иарбан усзаалак аҟны иааидгыланы ишахәҭоу аҭыԥ ақәҵашьа аҽақәыршәара ианакәызаалакгьы иаадырԥшуеит ари ажәла иахаҭарнакцәоу, зажәа акралнадоу ҳәа иԥхьаӡоу ируаӡәкқәоу. Аӡбашьа акәзар, аилибакаара ацуп ҳәарада. Иҟалахьеит убригьы деидукшуп, аиашьарагьы ҳаизынгьы, иахьа мҩакны ашыпка змыхьуа адунеи, абыржәы са сықәра ихьоу бода, заҟа шыпка сымоу удыруа деидукшуп. Аха убригьы шыпкак ихьт ҳәа, убригьы ихәҵәкны ишьра аҭахӡам. Хәыҷык далгатәуп, далгатәуп. Аурыс иҳәашьа морально ҳәа рымҳәои, убас ҟаҵаны ашьа џьамыжьо убри далугароуп. Убри абас зыҟоуҵо, ҳааисуа, ҳааисуа даҳшьыр, убри иашаӡам. Ақьиара иахҟьоу сыздырам, ҳазшаз амшгьы ҳаиҭеит. Иахьа икаххаа амра ԥхо, ахәыҷқәа ршьапы мҟьышьуа, хыбра амҭаӡакәа, абас ашҭа ҳақәгылан еиқәшәара ҳанеишьеит ҳазшаз. Реиқәшәара ус баша имҩасит ҳәа узҳәаӡом, аԥхьаҟа риашьара ашьаҭа иҵегь арыӷәӷәаразын, ацхыраара зҭаххо аӡәыр дҟалар, уи аус аиҿкаара знапы иану ауаа алырхит, убас акыр ирацәоуп иззааҭгылаз аусқәа. Акомиссиа ҟаҳҵеит, аха уи макьана зегьы аҷкәынцәагьы меизаӡыц егьит. Нас ҭынч иҵегьы иахьа ачароуп, ачара ҳа ҳажәлар ҳаишьара изоит, ҳа ҳусқәа ҳрылацәажәап. Убас ҟаҵаны убри зегьы мҩаԥаҳгароуп. Абри ҳапату ҳақәызҵаз, ҳаԥхьа иргыланы ҳгәылацәа ҳзырԥшыз, ҳзырхааз, абри аиашьара иҳамоу аԥсуа гәараҭаҟны абри аҩыза хабалак иҟало Анцәа иҟаиҵааит. Шәаԥхьаҟа бзиа шәымазаап. Азҳара рыман, агәабзиара рыман, абас ачараҟны агәырӷьара рыман, иахьа сара сгәы абри ишахәаз аҟара ргәы иахәо рбо Анцәа иҟаиҵаат есымша. Есыҽны иаашацыԥхьаӡа ирбалаат, агәабзиара рыманы зегьынтәарак рыла иаҭаху зегьы Анцәа ириҭаат, ҩнаҭала, хәыҷла, дула, зегьынтәарак. Еизаз аиашьара аижәлантәқәа Аргәынаа ирхианы иҟоу аишәа чыс ианахатәалак, аԥшәма хаҵа агәи агәаҵәеи аанкыланы Анцәа улыԥха ҳаҭ ҳәа аҵәца икуеит, аха убри инаҷыдангьы ҳаԥхьа уажәааны згәараҭаҿ ари аҩыза аиқәшәара мҩаԥызго иӡбахә иҳәоит. Шәааи, уахь ҳамҩахыҵып, ҳаизыӡырҩып, ҳаԥхьа уажәааны дарбану иалырхуа. Абра шәшьапы шәықәгылоуп. Агәи агәаҵәеи сыхныҳәар сҭахуп. Абра убыс шәасҳәоит. Аишьцәа, ари сара егьаасымгаӡеит. Ари шәара шәџьабаауп. Ҳаиашьара еиқәшәароуп. Ихааны иԥшӡаны ҳаиқәшәандаз, ҳаибабаландаз ҳәан. Шәџьабаа злоуп абра шәызыдтәалоу. Абри агәи агәаҵәеи амч ҳаидкылан ҳазбо, Абзаба исырбеит, аԥсы шҭаз, агәи агәаҵәеи ирбаны, абри дышхылаԥшуа Анцәа иҟаиҵаат, идикылаат, ҳаиқәшәара машәыр ақәимҵаат, амашьына шәкума, аҵараҿы шәыҟоума, Аԥсны нҭыҵ шәыҟоума, шәахьыҟазаалакгьы дышхылаԥшуа Анцәа иҟаиҵаат, абзиара шәымазаат. Ҳаԥыхьа абри уажәы ҳара Аргәынаа абра аиашьара сашьы мацара инхом ари, жәытәнатә аахыс иаауоуп. Абри аҷкәын изаҳҵо иахьа изымдыруазаргьы ҟалап, аха зегьы шәгәы хәыҭ-хәыҭуа шәтәоуп, иззиҭода ҳәа, аха маҷ Анцәа иныҳәа, уашҭа ҳҭоуп Кланырхәа. Бзиарала уашҭа, уиашьара ҭалаат, аиҳабы иҵабы дҭало. Хыԥхьаӡарала ишазгәарҭо ала, 250 ҭаацәара ыҟоуп уааԥсырала 1000-ҩык инарзынаԥшуа. Аиашаз, ирацәаҩуп арахь изымҩахымҵыз. Машәыр рықәымзааит иахьыҟазаалак зегьы. Ишырҳәо еиԥш, еиуарас иҟоу еибабароуп. Уи рыгым аижәлантәқәа Аргәынаа. Алхас Ԥсардиа, Ҭемыр Гогохиа, Шьыжьбзиа Аԥсынтәылаз.